Efendim babacığım? Onu alır mısın? Hangisi o? Şundan çıkar. Baba. Peki hangi yüz ifadesi olsun? Bak onun yüz ifadeleri var böyle. Bak bu dil çıkarıyor. Bak bu utangaç surat. Bak burada kalplisi var. Gördün mü? Gördüm. Kalpli gözlü. Sonra gözlüklüsü. Evet. Bu güneş gözlüklüsü. Hı. Bu normal gözlüklüsü. Ben güneş gözlüklüsünü istiyorum. Bakalım. Bak böyle dil çıkaranı var Toprak. Ben şunu istiyorum. Gözlüklü olanı. Onu mu seçtin? Evet. Tamam. Açayım. Onu ama evde açalım. Bakalım içinden ne çıkacak. Sürpriz. Evet arkadaşlar. Bu videomda size bu sürpriz yumurtamı yapacağım. Hadi açalım. İster misiniz de açmamı? Acaba içinde ne var? Ben çok merak ediyorum. Siz de merak ediyor musunuz? Açmaya başlayalım. Hadi. Şimdi açıyorum. Açtım. Sonunda açtım. Bakın yapışkanı da var. Evet arkadaşlar, yumurtamızı açtık. Şimdi size tek tek gösterelim. Bu balonumuz, lastiği. Birleştiremedim. Bakın. Merdane çıktı. Kırmızı oynamıyor çıktı. Bakın. Beyaz oynamıyor çıktı. Bunu da biraz sonra yapıştıracağız. Şunu da biraz sonra yapıştıracağız. Bakın. Böyle bir yapboz çıktı içinden. Böyle bir tane bulmaca çıktı. Böyle bir tane gülen yüzlü oyun hamuru kalıbı çıktı. Burada kumbaya deliği var. Artık bunda